Reception o thana bagwi ready ye, nokhla bo mar naglai bagwi tola tola. Hwnkhe ba yang chwng bo painani tola tola. 2 din pore reception wng bola hwnkhe tini thanai chwng. Adino to, adino phone hwnkhe nogo phai paikha mai rajaknai tongo hwnwi nai. Mwkhang mukhung soya brush brush khai phaikha hwnkhe tini reception o thanani bagwi pai tongo ta khe ang kurti kan thangjanai mwchang thai aswk. Kurti aswk sana ya hai. Omo bai kana hinwi kumo paima se ase. Ang adino kanwi thangjakha. Hwnkhe tini kaliya hilugo ani yang khunju nosto wng thangkha omo kanwi hilugo. Hwnkhe sori bo hamya ani khwchwini ari ko yasa robonjak nugwi tongna. Khwchwi yasa haikhe lokhlai phaijak. Omo kwchangwi tongo, hwnkhe yang bo haino kwsa. O kaham khe saimaya, chairok maya wng tongo ang. Hwnkhe tabuk 4ta baji tongo, thangte thangte korom thang thanda wngnai, paigra nang. Adino omoni set mala kan paikha. Hwnkhe mo kana tongmani mwchang ya hinwi nai. Omo kanwi paijakha ta. Machine suru wngkha. Aro thangwi nono phunukgwn, tata. Kalbari ni wak. Reception ni bagwi. Bahai khe bo thalai khna? Bahai khe bo thalai khna? Musuk bai baksa tongkhala. Tok kha thase no bo hai se. Khe tok. Moro tok. Tok thaka. 150 kg. Tok. Hingke koi taka aswk aro? 48 ta da hwnkha mo. 48 ta, 48 ta ya. Mane 48 ta buma jora khna tai bagi khna liya. Ato torok sini. Ha? Ato no ta. Ato no ta da. Ato ta ba. Wakso bai khe buthar khna. Mar kha bo. Wama. Omo khe pun. Pun koita? Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, at, noi, 10, 11ta. 11ta pun. Tabuk a sailaimani nuknai. Nini mwkhang swkang jang jang khe tisanai. Komorok hwnkhe a bepari mang. Tini hai na habaimani mungno a bepari rokno. Yang tema sanai sina a bepari. Ang bo nongno vlog khaikha. Kalbari sok paikha, haphano chwng main gate twi habliya, ungkulok twi hamani bagwi puilani gate rok video khaijakliya tai. Ani dadu bai malai tongo ang iko, bini baba khe ma phailiya ta baire o, abo bwla CRPF hai hino bo. Tak pakora tei coffee nwngna nai tongo chwng, phaima logi logi no iko gadung khe nwngwi se tongkha. Hwnkhe o jaga je sob somoi no gan mang ang khe chatharwi tongo. Gan mamang mwsalai mang tonglaio, aboni bagwi ang copyright kwlainani kiriwi nai sound pura bondo khainai sai ma rwbaikha. Sir bai bini missus. Always gan tamjak, gan tamjak. Waisa phano nilar kwrwi ta, ayang bagwi ang pura sound off khlai ma rwkha. Hinkhe ang tabuk kaisa vlogger bai malai tongo, iko bo hinkhe Reshmani family vlogger. Bo bai ang YouTube rogo kok salai ta text khlailai bwskango waisa phano malailaiya kho, tini no first ang bono nugwi nai haino khaphurwi ma thangkha bai malaina bagwi. Bo tisai tongo video rok. Ang copyright kwlaina kiri boni hai rok tisai malaikho bini sakla bwsa, bini bwsa thwi bachamani bagwi mwkhang swrangjak wngwi tongo. Hinkhe original sound off. Hinkhe kumui tei bini chwrai. Ta khe chwng gift rwnai tei photo bujagana. Aboni bagwi ang gadong no sabri tongo, gadong khe bujakno saya. Abono thangkha himdi himdi hinwi nai. Ta photo bujakna bagwi kisa phano tam pose rwnai rwngya wngwi tongwi ang thangwi dola dola wngwi. Omo khe ani dara bai bachwi. Omo khe bini busuk rokno twijak. Bwsai omo mangnwi ni busuk. Busuk rok twi achugwi tongo dara. O jaga hwnkhe photo bujakma jaga. Haini bagwi chwng bo bujakna phaio. Barini photo rok sochajak, agi rokni photo rok koyekta tongo. Abono sochaui nai oro khachi rwbai khe ta. Hwnkhe o jaga sobse photo bangmani hinkhe chini wngkha na. Bui jotono sao nong photo no bisi kwbang kha o jaga o hinwi nai. Aswk khe chwng Kalbari ni photo bujak lai kha hai ta. Hwnkhe chini photo rok tongo, hwnkhe sabjani baksa photo swkak khe rok twlang thang bai khe bo. Ang khe to ma mwnliya. Hwnkhe oro khe photo jotono Kalbari ni dinni. Morok morok jotono Kalbari ni. Kalbari ni dino bujakmani abono tikhlainai oro thepai rwkha ta, oro photo bujaknai jaga hinwi hwnmani kobor ta. Iyo photo ano kwrwi kho, iyo mo ang swkang khogwi twi phaijak liya. Sabjani khogwi twlang kha bo. Kaisa photo kwrwi hinwi nai salaio. Hwnkhe omo jotono Kalbari phuruni. Hwnkhe omo khe kumui, omo khe ani bwsai, omo khe kwkwi mwnai, omo teibo ano kutugwi tongo, omo kwkwi kakani bwsla, bo haino kutuk tongo. Buini Kalbari phano vlog vlog na rang rang sokha hinwi kutugo. Hwnkhe copyright kwlaina bagwi ang jotono gan rwjakni bagwi original sound joto off khaima tonikha. Taka bwrwi sikla rok photo bujak tongo, bo khe kwkwi salu. Kumui khe bai. Abo khe iko bwsa gwnang party. Eh, kwkwi kwtal mamani. Hwnkhe kwkwi bwsa bini nana bai, hwnkhe yang khe bini amai bini babu pi bai piya achuk laijak, ano vlog khaio hinwi naisik tong laio. Bi bura nahadi bui jotono Kalbari ni bijingjak bino khe naina kwrwi kha bo yang waisa yang waisa saichung saichung kharmai singjak himwi tongjak kha. Bini bugra no tong iko phaikha bini bugra. Bini bugra palaijaya hinkhe ba borok kwbangma mwlang chai tongo bi bura. Hinkhe se nayok tamo nwsongrok phaijak iko. Ma tong sio iko bachwi songrok phaibaikha joto. Ih vlogger, Ansma vlogger phaikha. Naisik tongo ano. Bachwi jolijago. Kisa kheno video video hinwi nai. vlogger vlogger video khailaio, bo bono khaio, ang bo bono khaio, bachwi tai kaki. Bai tei baini bwsa selajak tonglaikha borok buma bwsa. O jaga borok sikla phuru tonglaimani muitu manjak aswk tonglai pi pi bini bwsarok hi omorok khe eko mare song gadung kiching joto kuthumui kok salai tonglaio. Bachwi khe nayok bai thangwi achugwi kok sai tongwi tiro, hwnkhe yang khe kaki pi bai soprejagwi mwsai ma tongkha jamaini buma. Omo khe baini bwsla bini ma hwnkhe bini kwkhwi kwtal achainai phai manliya, hwnkhe bo khe bini moisong bai phaikha hwnkhe nini kwkhwi da naithok hwnkhe i i hinwi sai tongo bo naithogo naithogo hinwi nai. Ani boyarok mo khe. Hwnkhe yang hwnkha khe lari achukjak eko lari. Hwnkhe mare ni chwrai. Bo aswk khe chwrai kaham, jeswk phano lachi phano tongdi, kiri phano tongdi, kapna phano muchung tongdi, kebo kapya, nilar khe tongo, haino rosao ma kheno, kisa phano jalokya bini amano. Eko ani dadu twins, bwta buphang bai malaikha ta khe. Hai hindro lachijak lai tiro rok se chikon chikon khe. Omo khe chini parani hamjwk rok mang borok jotono. Hamjwk hamjwk ani hamjwk mangnwi. Omo khe to bachwi. Bwkrajwk bahamjwk mangnwi tei bachai tongo bosongno bamwi. Bo jotono, borok jotono bwrwi naithok naithok thikno, haiphano bongni bua hinkhe kuai chamani bagwi bua kwchak kwchak jotono. Borok maktham line line ani bachwi. Omo khe ani bai mwsana muchungjak tongkha borok jotono mwsa kwrak mangsi borok, ang simi mwsaya o nukhungo jotono mwsa kwrak mang kolikjak mang, ang simi mwsana bo rwngya omo bo mwsaya. Eko ani piya achukjak white shirt blazer chumjak. Takhai bachwi bai kumui, ani bachwi bai ani kumui mwsai tonglai borok kwnwi. Kolik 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 khe kol lainai rilai tonglaio. Mai chanani phaikha chwng, hi chajaknai tam tam tong naidi. O jaga jotono swijak, je swijak jotono rio. Yang khe kumui bai gadung achukjak. Pulao, pulao thok sukha, pura motom khlai aska thokha, yang khe mai chatwtwi video calling khaima tongo. Ani babu iko chwng mai chamani duty rwi tongo bo. Bo ang bai mwsai phunukdi hinwi hwnjagwi tongo. Tamo mwsai phunukgani bo naidi yasi kongsa tisai. Mwsai phunukdi hwnjago ang bai. Ang bagwi mwsai ri rwkha ta kisa yasi kongsa tisainai. Bo duty rwi tongo ah jaga o mai chamani. Yang khe ani pi sok pai kha. Bwta bahanok naisigwi tonglai chwng mai chamani. Chicken roast, leg piece haina ang. Abono ang leg piece haina phano chai maya, gadung hadwi tongo chadi hinwi nai. Ang sok pai sio kaka song. Nini vlog delay wng thangkha ses. Wngya. Hello, like and subscribe. Khe twlang gana. Ano tei video khai twlang gana. Chikon chikon dol. Nogo phai phikha ang. Ang tongna le muchungwi tong sukha, hwnkhe ani kaisa problem ni bagwi tongmaliya ang. Bai phaima paikha. Ekdom no wngkha. 9:30. 9:30 baji kha tabuk. Hari koi pola sweater chumui phaikha ang bisingo mo chumui se, mo saka o khe chumui se, hungui se. Yang khe chador bai khe bukhuk bai bukhuk ma khe kholobwi ma phaikha tei pura mwkhang rok thanda wng bai sukha. Tongna muchung tongkha, tabuk nogo phaisite bwkha khep khep wngwi tong sio ang. Asa tongna muchungjak no. Ani ko ani khwchwi khaksa rok banjak. Bithi paito phaina masa pogwi phaio kha. Bithi masa ya tini tei barinai ang. Joljak tonglai khna no tongdi tongdi hinwi tongmani photo rok suru se kaham khe ma bujak lai liya chwng. Ang ta phano sajaya ko ani vlog o je samni Kailabari wng hinwi. Abo wngkha ani kakani bwslani. Ani ekdom nok gana gana se chwng. Bini Kailabari ta, ang kwkhwi ta, kakani bwslani. Photo rok kaham khe bujak malai liya, jamaini bini bai ano joljak tongkhna, photo bujaknani bagwi torogwi torogwi wngkha bo ano hwnkhe bo buino tuna thangjani se ang kogwi phai paisio. Abo khe khep khep wng tongkha, tongjak liya, tongna muchungo hwnkhe yang ani sori bo bani kiri o hwnkhe ba. Phaina chaya diba tongthok tongthok yakarwi nai. Jati gusti rok phuru phuru kwbangma ani nok gana o. Abse ang se bwsani nogo sokpaijak hwnkhe ba tei tamo khaisina. Haino torok di torok di hinwi tongma sukha ano jotono. Tini tini din oka bai ani sori hamya. Hwnkhe tabuk ang kisa relax khaikha hwnkhe ang sori kisa aram wngano hwnkhe ba nijini sori no hamjakna bagwi ma phaijak kha mising sa. Tabuk nok rok pharbai nok rok hugrano ang. Naphak se ri rok change khlai yathek rok suwi mwkhang rok suwi nai thusinai. Tata, good night jotono. Abono ani bagwi ekdom hor hamya, hor hamya, sori hamya. Amo bagwi.